Tabuk social media o Naagin fame Yamini ba Suda Chandroni kaisa video mangpli jehino viral lengi tongo te ang tui feke nongno bagai o viral video ni mangpli video ni screen o norong nugui mangkhana Yamini ba Suda Chandra kaisa matani choki o thangmani aro bo motani bojon khwnamani pore bini sago tamojani ajibi gari ব্যবহার khai bo mosamani mangpli tabuk social media o viral ungjak jephurun Jimi o video social media kase phaya apurun Jimi no video viral ungjak tai norok khungka o mangpili nungmani pore hini tongkhana je omo bini kunu kaisa TV serial ni drama ro ungna hinui kintu ang nongno saireno omo kunu TV serial ni acting ba drama ya ba shooting ya omo ungkha kaisa real no bo kaisa matani chokio thangai muti hai mutani bojon khwnamani pore ungkha hinui video rogo viral ungui tongkha tei norok nugui mangkhana kwbangma borok bono romui tonimani mangpili tai aro mutani bojon tamui ma kalini sorup khaiui borok khoroksa mwsai tongmani mangpili bo norok nugui mangkhana hwnkhe o video tabuk social media o viral ungui tongo tei norok bo nugui mangkhana o video ni screen o hwnkhe paithakgo amsungno saui ang ani video no ma pari sinai norok jodi no ani channel no chajakha like subscribe share khadi muti hai tebo katal video rok manani bagui।